Thank you.
Thank you.
þannig mál með vexti að Helga Diljá hefur ekki gert þetta allt ein. Hún hefur átt nokkra kennara og mér langar að byrja fyrirlukennarinn hennar Auði og Þórdísi Stross og Helgu Steinunni að koma hérna upp. Eins langar mig að segja að ykkur er öllum boðið að fagna með Helgu Diljá hérna upp í Hannesarholti og þiggja létta veitingar og smá veitingar eins og húsrúm leyfir ef þið sjáu ykkur fært. Gjörið þið svo vel. Í hljóðkvæmstu.